Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 3, versíkulo 1 te ku 13, parti 6. Mi ta break it down den pida pida paso tin hopi kos importante ku ta di suma importansha pa bo por praktiká esaki. Anto si bo no ta komprondé kiko ke men biba den e union di Kristu i kiko ta ke men di ta parti di e reino di Dios, bo no por riba mundu e ora manifestá lokual ku Dios ke realisá den bo. Dios ta revelá E ta revelá, e ta revelá na kada un di su kriaturanan kon E ta revelá kiko, E ta revelá pakiko, E ta revelá tur e kosnan aki ku nos e ora ei ta bai haña e sentido di bida. E ta un revelashon masha bunita mes pa bo por mira i eksperenshá. Dios ta revelá na ken? Dios ta revelá ki ora, ki dia, e ta revelá e pakiko i dikon. E ta revelá e kon. Dios ta skohe den Kristu pa tur kos haña revelashon via su trabounan den iglesia i na e sernan anglikal, podernan i prinsipadonan, gobernantenan, outoridatnan den e regionnan selestial. E ser humano ta haña revelashon. Kada hende tin un tarea muchu mas grandi pa hasi pa Dios ku e kosnan ku nos ta hasiendo awor aki. Revelando e sabiduria di Dios na otronan. Dios ta siña universo un lès i nos tin ku partisipá, apresiá, respetá, balorá i antisipá i eksperenshá esaki. Pues ora nos salba i ora nos ta santifiká, nos tarea ta bai mas leu ku lokual ku awor aki nos ta bibando. Rondó di nos tin yen ser invisibel pa protehá nos. Tur e sernan invisibelnan aki konosé nos bon bon, mas ku nos konosé nan. I nan mester di wak nos I mare e orashon di Eliseo den Dos Reinan seis versíkulo diesshete por bira realidat, ku nos wowo por habri pa nos por mira. Nos bida no ta chikí i sin ningun nifikashon. E tin sentido, i hopi sentido. Angelnan sa esaki i ta mira esaki. Nan sa mihó. Nan ta mira e realidat ku wowo habrí. Dios tin triunfo riba sufrimentu i morto. Ora tin di laga e kurpa di e hende bai, lo bo mira esnan kaí, pèrdí i salbá. Trahando, sirbiendo, kargando fruta pa Dios aki na mundu ta fantástiko. Pero mihó ta pa por mira e presensia di Dios mes den tur e plenitut di santidat ku tur santu rondó. Nos ta sintá den e regionnan selestial altu i elevá i angelnan si sa. Dios a skirbi e historia kompleto. I awor nos tin e chèns. pa hunga i biba e ròl. Kada parti di un unu di un persona di un persona ku a kambia su bida, ku a haña un bida nobo. Esaki ke mendi ku angelnan sa. Nos ta biba tur dia algu un eksperensha nobo pa nos, pero pa Dios e ta un istoria. Angelnan sa. E angelnan, podernan, potestalnan i prinsipadonan selestial, na hulandes nos ta bisa e vorsten, dom en machten, Tur ku ta den e realme spiritual sa henter e historia kompleto kaba. Anto angelnan ta instruí ku sabiduria di Dios. Nan tin un forma spiritual, nan ta kontemplá Kristu, semper nan ta den e gloria di Dios, i angelnan mester warda nos, nan ta interesá den nos bida. Nan ta instruí pa kreyentenan por pidi yudansa, providensha, sosten, guia i protekshon. Kondukta di iglesia ta importante. Nos ta siña otronan i e angelnan un lès. Anto unda esaki ta pará? Mi ta bai duna algun versíkulo den Promé Korintionan 11 dies, Promé Pedro capítulo 1 versículo 12, Promé Timoteo capítulo 5 versículo 21, Lucas 16 versículo 22, Mateo 13 versículo 34 te ku 43. Sekretonan. Esei ke men wak kon bo ta papia, kiko bo ta papia, kon bo ta anda. Paso angelnan ta esnan ku tin ku keda enkargá ku hende i tin ku karga hende i tin ku yuda hende i tin ku protehá i tin ku hasi tur e tareanan ku Dios ke pa nan hasi aki riba mundu pa e rasa humano. Dios a duna hende e dominio aki riba mundu. Angelnan i tur e sernan spiritual por biba riba e mundu aki, pero nan no tin e dominio pasobra nan no ta hende. Nan ta un otro tipo di kreashon. I kada kreashon, kada kreashon a haña di Dios un tarea. Kreashon solo pa lusa den dia. Kreashon luna pa lusa den anochi. I asina kada kreashon, visibel i invisibel, tin su tarea. Ta p'esei ta hopi bon pa bo sa, abo komo kreashon ser humano, ta kiko ta bo tareanan. Anto, sa tambe di e otro kreashonnan kiko ta nan tareanan. Have fun with the journey.